Nunca pensó que volvería a sentir algo así, un vértigo tan profundo, tan eléctrico, que le devolvía las ganas de sonreír después de un largo tiempo de sombras. Kiko Rivera, el hijo de Isabel Pantoja, el hombre que tantas veces había confesado sus batallas internas frente a las cámaras, volvía a ilusionarse. Lo hacía con una mujer que había irrumpido en su vida sin pedir permiso, sin anunciarse, como un vendaval que arrasa con todo lo que encuentra a su paso. Y aunque al principio quiso negarlo, disimularlo, incluso esconderlo, pronto comprendió que no podía seguir viviendo de apariencias, ni de nostalgias, ni de los ecos del pasado. Esta vez, el corazón había decidido por él. Todo comenzó en un momento inesperado, cuando Kiko apenas salía de una etapa de reconstrucción personal. Tras años de altibajos emocionales, de desencuentros familiares y de turbulencias mediáticas, el DJ había optado por centrarse en su música y en su salud mental. Había aprendido a desconectarse del ruido, a cuidar su entorno, a buscar paz en los pequeños gestos cotidianos. Pero la vida, caprichosa, tenía otros planes. Fue en una noche cualquiera, durante una sesión en un local de Sevilla, donde todo cambió. Entre luces, mezclas y una pista repleta de energía, una mirada se cruzó con la suya. No fue una mirada cualquiera. Fue de esas que desarman, que te obligan a bajar la guardia. Ella no era una desconocida del todo, pero tampoco formaba parte de su círculo habitual. Y sin embargo, había algo en su presencia que le resultaba magnético, distinto, casi necesario. En un principio, Kiko intentó mantener las distancias. No quería que se repitiera la historia, no deseaba volver a vivir un romance bajo el foco implacable de los medios. Aprendió a base de golpes que la discreción es el único refugio posible cuando todo el mundo opina sobre tu vida. Pero la química era innegable. Comenzaron las conversaciones inocentes, los mensajes fuera de horario, las risas compartidas por cosas mínimas. Sin darse cuenta, la conexión fue creciendo. Había en ella una naturalidad que lo desarmaba, una forma de hablarle sin prejuicios, sin tratarlo como el hijo de, sin ese peso que siempre había sentido sobre los hombros. Ella veía al hombre, no al personaje. Los primeros encuentros fueron clandestinos, lejos de cámaras y curiosos. Kiko había aprendido a moverse con cautela, a cubrirse las espaldas, a disfrutar en silencio de aquello que lo hacía feliz. La nueva relación era un soplo de aire fresco, un respiro tras años de tormentas sentimentales. No se trataba de reemplazar a nadie, sino de empezar de nuevo desde cero, con sinceridad y calma. Lo más sorprendente para él era la tranquilidad que sentía. No había urgencias, ni presiones, ni promesas vacías. Todo fluía con la naturalidad de lo auténtico. Sin embargo, como era de esperar, el secreto no tardó en salir a la luz. En el mundo de Kiko Rivera, las noticias viajan rápido. Bastó una fotografía tomada con disimulo, una publicación interpretada, una historia de Instagram compartida a destiempo. Los rumores empezaron a correr por los pasillos del corazón mediático. Kiko Rivera tiene nueva ilusión, el DJ ha vuelto a enamorarse. ¿Quién es la misteriosa mujer que lo acompaña? Al principio, él guardó silencio. No lo negaba, pero tampoco lo confirmaba. Quería proteger lo poco que había conseguido construir lejos del ruido. Sin embargo, cuando las especulaciones comenzaron a crecer y los programas de televisión empezaron a ponerle nombre y rostro a esa nueva ilusión, Kiko decidió hablar. Lo hizo sin artificios, con esa mezcla de sinceridad y desparpajo que siempre lo ha caracterizado. En una entrevista corta, admitió que estaba ilusionado, que había alguien especial en su vida y que, por primera vez en mucho tiempo, sentía que las cosas podían salir bien. No quiso dar detalles, ni nombres, ni fechas. Solo dejó claro que no buscaba titulares, sino estabilidad. Fue un gesto maduro, diferente al impulsivo Kiko de otras épocas, el que hablaba sin filtros y se arrepentía después. Esta vez, su tono era otro, pausado, sereno, casi introspectivo. La reacción del público fue mixta, como siempre ocurre con él. Estaban los que lo felicitaban, los que veían en su nueva relación un signo de madurez, de superación. Pero también estaban los escépticos, los que dudaban de sus intenciones, los que lo acusaban de buscar atención. Kiko ya estaba acostumbrado. A lo largo de su vida, cada paso que daba se convertía en noticia, y cada emoción suya era analizada como si fuera un guión de telenovela. Pero en esta ocasión, algo había cambiado.
No se defendía, no entraba en polémicas. Simplemente sonreía. La mujer que le había robado el corazón no era una figura pública. Trabajaba en un entorno completamente ajeno a la farándula, lo cual le daba a Kiko una sensación de normalidad que hacía mucho tiempo no experimentaba. Podían salir a cenar sin ser reconocidos, pasear sin que nadie los interrumpiera, hablar de cosas simples sin que el pasado se colara entre ellos. Ella lo trataba con naturalidad, lo escuchaba sin juzgarlo, y lo animaba a seguir adelante con sus proyectos musicales. Esa complicidad, tan nueva y tan sencilla, fue lo que más lo enganchó. Poco a poco, comenzaron a compartir más momentos juntos. Ella lo acompañaba a sus actuaciones, pero siempre desde la discreción. No había posados, no había gestos públicos de cariño, solo miradas cómplices que lo decían todo. Los amigos más cercanos de Kiko empezaron a notar el cambio. Lo veían más tranquilo, más enfocado, incluso más feliz. Había dejado atrás muchas de las inseguridades que lo habían perseguido durante años, y empezaba a mostrarse como un hombre más maduro, más consciente de lo que quería. Esa transformación no había sido fácil. Kiko Rivera arrastraba un pasado complejo, lleno de heridas abiertas. Sus problemas con la fama, los enfrentamientos familiares, la pérdida de personas importantes, las luchas internas contra sus propios excesos, todo eso había dejado huella. Pero también lo había hecho más fuerte. En sus palabras, esta nueva relación no llegaba para salvarlo, sino para acompañarlo. No buscaba refugiarse en alguien, sino compartir un camino. Mientras tanto, el entorno mediático seguía expectante. Las cámaras lo perseguían con más intensidad que nunca, intentando captar alguna imagen reveladora. Cada salida se convertía en una especulación, cada gesto era analizado al milímetro. Pero él parecía estar preparado. Había aprendido a convivir con la atención sin dejar que lo consumiera. En lugar de esconderse, mostraba una actitud relajada, segura, incluso divertida. A veces respondía con humor a los reporteros, otras simplemente ignoraba las preguntas. Su prioridad era proteger a la persona que ahora formaba parte de su vida. Los meses pasaron y la relación se consolidó. Aunque el público seguía sin conocer todos los detalles, Kiko se mostraba más inspirado que nunca. En sus redes sociales comenzó a compartir mensajes positivos, frases sobre el amor y la vida, sobre las segundas oportunidades y la importancia de sanar. Muchos interpretaron esas publicaciones como indirectas, pero él prefería no explicarlas. Era su manera de expresar lo que sentía sin tener que dar explicaciones. Musicalmente, también se notaba el cambio. Su nueva etapa sentimental coincidía con un momento creativo especialmente fértil. Había vuelto al estudio con energía renovada, trabajando en nuevas canciones que reflejaban esa mezcla de emoción, nostalgia y esperanza. En una de ellas, hablaba del renacer después del caos, una metáfora evidente de su propia vida. Sus seguidores, que lo acompañaban desde los tiempos de sus primeros éxitos, celebraban ese regreso a la autenticidad. En los círculos más íntimos, muchos coincidían en que Kiko había encontrado algo que llevaba tiempo buscando: equilibrio. Su nueva pareja no lo impulsaba hacia los extremos, sino que lo mantenía en tierra firme. Le recordaba lo importante que era cuidar de sí mismo, alejarse de los conflictos, priorizar su bienestar. Ella no trataba de cambiarlo, sino de comprenderlo. Y eso, para alguien que había crecido bajo la constante mirada del público, era un regalo. Por supuesto, no todo era fácil. El apellido Rivera y el peso del clan Pantoja siempre traían consigo su dosis de drama. Las tensiones familiares seguían ahí, los silencios, los reproches no resueltos. Pero esta vez, Kiko los enfrentaba de otra forma. Ya no buscaba aprobación ni justificarse ante nadie. Simplemente vivía su vida, con la convicción de que merecía ser feliz. La prensa rosa no dejaba de insistir. Intentaban descubrir quién era la nueva mujer que había devuelto la sonrisa a Kiko. Algunos programas lanzaban teorías, otros mostraban imágenes borrosas o testimonios de supuestos allegados. Pero la realidad es que, pese a la presión mediática,
la identidad de su pareja se mantenía en un discreto anonimato. Eso generaba aún más curiosidad, pero también respeto entre quienes entendían que el DJ estaba intentando construir algo real. Hubo un momento especialmente simbólico cuando Kiko subió una fotografía en blanco y negro a sus redes. En la imagen solo se veían dos manos entrelazadas. No había etiquetas, ni nombres, ni corazones. Pero bastó eso para que el público entendiera que estaba enamorado. Los comentarios se multiplicaron, los medios lo replicaron, y una ola de mensajes de cariño llenó sus perfiles. Kiko respondió con un simple «gracias por entenderlo». Esa simplicidad era, en realidad, la esencia de su nueva etapa. Había dejado atrás las polémicas innecesarias, las discusiones televisivas, los enfrentamientos públicos. Ahora prefería el silencio antes que el escándalo. Había comprendido que la verdadera madurez consiste en no reaccionar a todo. Y esa serenidad se notaba en su forma de hablar, de actuar, incluso de mirar. A medida que la relación avanzaba, sus hijos también fueron conociendo a su nueva pareja. Para Kiko, ese paso era fundamental. Siempre había dicho que sus hijos eran su prioridad, y no quería involucrar a nadie en su vida sentimental si no estaba seguro de la estabilidad de la relación. Las presentaciones se dieron poco a poco, sin presiones, con respeto. Todo fluyó con naturalidad, lo cual reforzó su convicción de que estaba en el camino correcto. El amor, que tantas veces le había traído dolor o confusión, se le presentaba ahora como una forma de paz. No era un fuego descontrolado, sino una llama constante, cálida, que iluminaba sin quemar. En los momentos en que miraba hacia atrás, recordando los errores cometidos, las decisiones impulsivas, las pérdidas, sentía que cada experiencia lo había preparado para esto. La madurez emocional no llega de golpe, sino después de muchos tropiezos, y Kiko lo sabía mejor que nadie. A veces, en sus directos con los fans, se le escapaban pequeñas confesiones. Hablaba del amor sin mencionarlo directamente, con metáforas o bromas. Decía que cuando uno está bien acompañado, la vida se ve distinta. Los seguidores lo entendían, lo celebraban. Había un consenso general, se notaba que estaba feliz. Pese a todo, el DJ no se olvidaba de sus raíces. Seguía visitando a su madre, Isabel Pantoja, aunque las relaciones entre ambos seguían marcadas por la distancia y las heridas del pasado. Sabía que el tiempo pondría todo en su lugar y que quizás algún día podrían hablar sin resentimientos. Mientras tanto, prefería enfocarse en lo que sí podía controlar, su presente. Esa nueva relación, lejos de apartarlo de su carrera, parecía impulsarlo. Volvía a tener ganas de subirse a los escenarios, de componer, de crear. Había recuperado la ilusión, esa que durante un tiempo creyó perdida. Sus nuevas canciones, aunque no mencionaban nombres, hablaban de amor con una honestidad que conmovía. Se notaba que detrás de cada letra había verdad. La gente cercana a él, amigos y colaboradores, lo describían como alguien más centrado, más seguro, más auténtico. Ya no necesitaba demostrar nada. Había aprendido que la felicidad no se grita, se vive. Y aunque el pasado seguía ahí, con sus luces y sus sombras, Kiko había decidido escribir un nuevo capítulo. En las noches más tranquilas, cuando el bullicio del día se apagaba y el silencio llenaba la casa, Kiko solía sentarse frente a su ordenador y escribir. No eran letras de canciones, sino pensamientos, reflexiones. A veces hablaba del amor, otras del perdón, otras de la libertad. En una de esas notas escribió una frase que, sin saberlo, resumía todo su momento vital. He aprendido que amar no es perderse en alguien, sino encontrarse a uno mismo a través del otro. Esa idea lo acompañaba constantemente.
Su nueva relación no era un refugio, era un espejo. En ella se veía reflejado, pero también retado a ser mejor. Había dejado de buscar emociones intensas y empezaba a valorar la estabilidad, la confianza, la calma. Y eso, viniendo de alguien que había vivido en el ojo del huracán, era un logro inmenso. La historia de Kiko Rivera y su nueva pareja aún se está escribiendo. No hay finales cerrados ni promesas eternas, solo el deseo de vivir el presente con verdad. Pero algo es indiscutible, él ha cambiado. El hombre que antes se debatía entre los excesos y las dudas, entre el amor y el desamor público, hoy camina con paso firme. El futuro, como siempre, es incierto. Quizá el amor que hoy lo inspira dure toda la vida, o quizá solo sea una etapa que le enseñe más sobre sí mismo. Pero lo importante es que ha vuelto a creer. Y cuando alguien que ha tocado fondo vuelve a hacerlo, todo cobra otro sentido. Porque, al final, la historia de Kiko Rivera no es solo la de un artista que se enamora otra vez. Es la historia de un hombre que, tras perderse 1000 veces, finalmente ha aprendido a encontrarse. Y en ese proceso ha descubierto que el amor verdadero no siempre llega con fuegos artificiales, sino con una sonrisa tranquila, una mirada sincera y una mano que te toma sin exigencias, simplemente para caminar contigo. Y así, entre música, discreción y una nueva esperanza, Kiko Rivera escribe su propio renacer. Un renacer silencioso, pero real. Porque el amor, cuando llega de verdad, no necesita ruido. Solo verdad y ganas de vivirlo. Y aquella verdad se convirtió en su refugio más íntimo. En los días en que la presión mediática amenazaba con volver a agobiarlo, bastaba una llamada, un mensaje o una cena tranquila para recordarle por qué valía la pena resistir. Su nueva pareja no lo empujaba hacia la exposición, no lo alentaba a hablar más de la cuenta, ni le pedía gestos de amor públicos. Al contrario, lo invitaba al silencio, a la intimidad, a descubrir que la felicidad también podía ser discreta. Era un concepto nuevo para Kiko, que había vivido casi toda su vida bajo los focos. Aquella serenidad lo descolocaba al principio, pero pronto se dio cuenta de que era exactamente lo que necesitaba. Esa calma lo transformó poco a poco. Sus amigos más antiguos notaban la diferencia. Ya no hablaba con la misma ansiedad de antes, ni reaccionaba con furia cuando aparecía un rumor en televisión. Parecía que había comprendido que las cosas que de verdad importan no se miden en titulares. Su risa sonaba más limpia, menos forzada. Había noches en que, después de una actuación, se sentaba junto a su pareja en el sofá, sin música, sin teléfonos, solo ellos y el silencio. Y en ese silencio, Kiko encontraba paz. A veces recordaba su pasado con ternura y tristeza al mismo tiempo. Las historias que no funcionaron, los amores que se fueron, los errores cometidos. Sabía que había lastimado y que también lo habían herido. Pero había aprendido algo esencial: no se puede construir el presente cargando con los escombros del pasado. Así que decidió soltar. Soltó rencores, culpas, viejas batallas. Se permitió empezar de nuevo sin miedo. Y ese acto de soltar fue, quizá, el más valiente de su vida. Su relación avanzaba sin prisa. No había compromisos formales ni grandes declaraciones, solo la certeza de que estaban bien juntos. En su día a día, compartían rutinas sencillas, desayunos tardíos, paseos por el río, escapadas a la playa cuando el trabajo lo permitía. Kiko sentía que redescubría los pequeños placeres que había olvidado por tanto ruido. Ella, por su parte, lo veía como lo que era, un hombre con un gran corazón, a veces herido, pero genuino. No lo juzgaba por su fama ni por su historia familiar, lo miraba con la ternura de quien entiende las cicatrices. Esa comprensión lo desarmaba. Durante años había sentido que debía protegerse detrás de una coraza. Pero ahora podía mostrarse vulnerable sin miedo. Podía hablar de sus inseguridades, de sus miedos,
de su necesidad de sentirse querido sin condiciones. Ella lo escuchaba y lo acompañaba, sin intentar resolverlo todo. Solo estando ahí, presente, sin juicios. Y esa presencia constante fue lo que consolidó el vínculo. Mientras tanto, la prensa seguía insistiendo. Los periodistas hablaban de una nueva etapa de madurez en su vida, y algunos programas empezaron incluso a tratarlo con un respeto inusual. Había cambiado la narrativa. Ya no era el hijo rebelde de Isabel Pantoja, ni el de J. Polémico, sino un hombre que buscaba estabilidad y amor. El público, de alguna forma, también lo percibía distinto. Su sinceridad conectaba con la gente. Muchos se identificaban con su historia de altibajos, con su deseo de redención. En uno de sus conciertos más recientes, Kiko sorprendió al público con una dedicatoria especial. Antes de comenzar una de sus canciones más emotivas, tomó el micrófono y dijo: «Esta va para alguien que me enseñó que el amor no duele cuando es de verdad». El público estalló en aplausos. Algunos lo interpretaron como un mensaje directo a su nueva pareja. Ella, desde un rincón discreto del recinto, lo miraba con los ojos llenos de emoción. La conexión entre ellos era evidente. No necesitaban demostraciones grandilocuentes, bastaba una mirada para entenderlo todo. En las redes, los seguidores de Kiko notaban esa luz distinta en su rostro. «Estás radiante, se nota que estás enamorado, así da gusto verte», eran algunos de los mensajes que se repetían en los comentarios. Y él, fiel a su estilo más reservado de ahora, respondía con emoticonos o frases breves, sin dar demasiadas pistas. Pero no todo era romance. La vida seguía poniéndolo a prueba, sobre todo en el ámbito familiar. Las tensiones con su madre seguían sin resolverse del todo, y había momentos en que la tristeza lo asaltaba. Sin embargo, su pareja se convirtió en su mayor apoyo en esos momentos. Le recordaba que, aunque la familia no siempre responda como uno desea, uno puede construir nuevos vínculos de amor y confianza. Y eso lo reconfortaba profundamente. Hubo una tarde en la que, después de una conversación difícil con su madre, Kiko se derrumbó. Se encerró en su estudio, apagó el móvil y se quedó en silencio. Ella, sin decir palabra, entró, se sentó a su lado y simplemente le tomó la mano. No hacía falta más. Ese gesto sencillo, casi invisible para el mundo, fue uno de los momentos más significativos para él. Entendió que el amor verdadero no se mide por lo que se dice, sino por lo que se hace. Los meses siguieron y la relación se afianzó. Comenzaron a hablar de proyectos en común, de viajes pendientes, de sueños compartidos. Kiko, que siempre había vivido de impulsos, aprendía ahora a planificar, a disfrutar del proceso. En las entrevistas, cuando le preguntaban por el amor, sonreía con complicidad y respondía: «Estoy bien, muy bien. Y eso es todo lo que necesito decir». Esa discreción sorprendía a muchos, pero también generaba admiración. Había quien veía en él una versión renovada, más madura, más serena. Atrás quedaban los años de excesos y controversias. El hombre que hoy se mostraba ante el público era otro, consciente, reflexivo y, sobre todo, agradecido. A nivel profesional, esa estabilidad se reflejaba en sus proyectos. Lanzó nuevas canciones con un sonido más íntimo, más personal. Algunas hablaban de segundas oportunidades, de volver a empezar, de confiar otra vez en el amor. Aunque nunca confirmó que estuvieran inspiradas en su nueva relación, las letras hablaban por sí solas. Una de ellas decía: «Después del ruido encontré silencio, y en ese silencio te encontré a ti». Los fans no necesitaron más explicaciones. Con el paso del tiempo, la pareja comenzó a mostrarse un poco más. Alguna foto conjunta en un evento, un vídeo casual en una cena entre amigos, una historia compartida sin querer. Pero siempre sin excesos, sin convertir su vida en un espectáculo. Kiko insistía en que había aprendido la lección: las cosas bonitas se cuidan lejos del ruido.
Y cumplía esa promesa. En su entorno, todos coincidían en que esta nueva relación había sido un punto de inflexión. Su hermano Francisco, con quien había tenido diferencias en el pasado, se mostró contento al verlo tan centrado. Incluso algunas amistades del mundo del espectáculo, que conocían sus idas y venidas sentimentales, lo felicitaban por haber encontrado ese equilibrio tan esquivo. Pero quizás lo más importante era que Kiko, por primera vez, parecía en paz consigo mismo. Ya no necesitaba validación externa, ni protagonismo, ni polémicas. Su autoestima no dependía de los titulares, sino de cómo se sentía al final del día. Había comprendido que el amor no puede construir lo que uno no está dispuesto a sostener. Y ahora estaba dispuesto. A veces, en medio de la noche, mientras mezclaba música en su estudio, pensaba en todo lo que había vivido. Recordaba los escenarios, las fiestas, los amores fugaces, las decepciones. Y se daba cuenta de que, aunque el camino había sido difícil, no cambiaría nada. Porque sin ese pasado no habría llegado hasta este presente. Su nueva pareja también lo ayudó a reconectar con su lado más familiar. Lo animó a pasar más tiempo con sus hijos, a involucrarse en su educación, a compartir con ellos no solo regalos, sino tiempo. Kiko descubrió una nueva forma de paternidad, más presente, más consciente. Entendió que ser padre no es solo proveer, sino acompañar. Y en esos momentos veía reflejado en sus hijos todo lo que había hecho bien en la vida. A finales de año, la pareja decidió hacer un viaje juntos. Nada lujoso, nada extravagante, una escapada a un pequeño pueblo de Portugal, lejos de los flashes y las miradas curiosas. Allí, entre calles empedradas y atardeceres frente al mar, vivieron unos días de paz absoluta. Kiko apenas usó el móvil. Paseaban, reían, comían sin mirar el reloj. Y en una de esas noches, mientras observaban el mar en silencio, él le dijo: «Gracias por enseñarme que la vida también puede ser tranquila». Ella sonrió y respondió: «La vida siempre fue tranquila, solo tenías que escucharla». Esa frase se le quedó grabada. De hecho, la convirtió en el título de una de sus nuevas canciones. Cuando la estrenó meses después, los fans notaron el cambio de tono. Ya no era el Kiko impulsivo, sino un artista que cantaba desde la calma. La letra hablaba de amor, pero también de redención, de sanar, de aprender. Y en el fondo, era una carta de amor a esa mujer que lo había ayudado a reencontrarse consigo mismo. El amor, cuando es real, no necesita exhibirse. Esa idea se volvió el mantra de su nueva etapa. Kiko lo repetía a menudo: «No quiero que nadie me crea, quiero que se note». Y se notaba. Su mirada, su energía, su forma de hablar transmitían una serenidad que antes no tenía. Hoy, su relación sigue creciendo, sin grandes titulares ni escándalos. Quizás por eso funciona. Aprendió que la discreción no es cobardía, sino madurez. Y comprendió que no hace falta que todo el mundo entienda tus decisiones, basta con que las entiendas tú. Así, con su nueva pareja a su lado, Kiko Rivera ha encontrado algo que parecía imposible: la paz. No la paz de los que huyen del ruido, sino la de los que aprenden a convivir con él sin perderse. Esa paz que llega cuando, después de tanto buscar fuera, descubres que todo lo que necesitabas siempre estuvo dentro de ti. Y aunque nadie puede asegurar lo que traerá el futuro, lo cierto es que Kiko ha cambiado su forma de amar, de vivir y de mirar la vida. Ya no busca aprobación ni aplausos. Solo verdad, cariño y equilibrio. Y mientras el mundo sigue girando, él sonríe en silencio, sabiendo que, por fin, ha encontrado su lugar. Porque al final, después de tantos años de luces, sombras y titulares, Kiko Rivera ha descubierto lo que siempre había buscado sin saberlo: un amor que no le exige ser otro, sino que lo abraza tal como es. Y en esa aceptación, en esa ternura sin condiciones, ha encontrado la melodía más hermosa de todas, la de la calma compartida, esa que suena bajito, pero que se queda para siempre.